Mi jas kam long tokim yupela wanem wok Dr. Kobi em wokim pinis. Em mipela katim liklik mani i fel i right across. Na mipela skelim long en, em karim kam na mi lukim sampela wok kamap long en. Mi stap memba over 15 years. Mi saraun wantaim ol politician over 25 years. Mi no save lukim planti hap em i wok sa kamap olsem wanem kamap long hia. Yu yet yu klia, yu putim boda long 2017 na go bek. Yu tingim boda long het bilong yu. Wanem samting i kamap bipo, na wanem samting i wok long stat long kamap nau. Pipel bilong mi long Siasi Ailan, yupela gutpela lain. Lotu kam pastaim, yu klia long gutpela rot. Dispela gutpela rot yu nau ron long en. Kantri go long rong rot, na mipela kisim bek na putim long rait rot long 2019, yumi senisim gavman. Your member was instrumental long dispela senis long gavman. Fespela memba kam promanim mi long wokabaut long senisim gavman. In fact, em statim toktok, na mi go bihainim em taim mi resign long finance minister. 33 years on, yumi tanim nus bilong Kanu go long rait rot pinis. Dispela rot we Lapun Papa lukim long 1975. Dispela 75 rot ol lukim, em olgeta mas kaikai long dis bilong kantri. I no wanpela tasol kaikai na sampela stap tudak yet. Kain olsem Mosbi tasol kaikai kaikai na bikpela rot na kain kain samting kamap na yumi long rural Papua New Guinea olsem ailan olsem hia stap baksait yet. Dispela mi lukim, mi wok finance minister for 7-pela yia na mi lukluk go, mi traim advaisim, givim go, yumi skelim gut i go. Yes, DSF, DSIP kam. But sampela taim i no kam gut, olgeta fairly. Toktok go go nogat nau, mipela tok, yumi inap, enough is enough, senisim gavman. Mipela senisim gavman, last 3 years yumi traim klinim ol bikpela dinau stap wantaim ol naispela kain dinau we i gat low interest long en. Yumi putim gut, klinim ekonomi, traim long fiksim ekonomi, but bikpela samting, i tripela hatpela yia yumi kam katim mani gut na traim fair. Givim long olgeta. Obviously, yumi gat well over almost 170 roads in all parts of our country now, yumi statim pinis, em program long gavman bilong yu, Pangu Party, yupela blut bilong Pangu stap. Pangu is all about skelim kaikai gut long olgeta ples na olgeta manmeri mas sindaun orait. Na tete mi kam long hia long yumi long Siasi, liklik rot yumi statim em bai carry on yet. This road mi hope by 2025 mi kam long hia, dispela rot yumi ranim pinis. Na yumi ken mekim wanpela bikpela bung long Siasi, i gat ring road ranim olgeta hap. Mi hope that sampela program yumi statim olsem, memba bilong yupela i mekim police station pinis. Mi laik yumi putim gen wanpela ofis bilong public service long hia. So minister, well, minister to be anyway, with him on time as we come back into government. Bai mipela putim wanpela haus bai sanap long hia na lukautim distrik long hia. Dispela mi karim wanpela 5 million kina kam long givim distrik, long yu yusim. Long Siasi, yumi mekim wanpela gavman senta long hia. Na sait long dispela gavman senta, mi laik yumi putim senta bilong youths na mama na SME training program. Yupela wanpela de tasol, yupela no gat ol umbrella tu. Bai mi kam sanap ausait, yumi sanap wantaim long ren. Dispela ren tu ken stop. Dispela senta bai mi setim ap, em bilong make sure that yu mama na boi yu stap nating, yu kisim continual education. Mipela setim policy pinis. This year now over 70,000 pikinini long kantri ol i lusim skul, ol go bek long second chance education. Na mi laik Siasi, because yu factory bilong saveman bilong kantri. Missionary sa go aut, saveman sa go aut, mi laik Siasi pikim education gen. And long hia dispela 5 million kam, brata long mi, Dr. Kobi na gavana, Yutupela katim, putim na mekim wanpela bikpela senta bilong distrik ofis, na senta bilong Second Chance Education, na senta bilong SME long hia. Mi tok long SME, mi laik ol pipel bilong mi. Nogat wanpela man bai karim fri kago kam givim yumi. Yu yet go long graun, bai mani kamap. Na tude mi laik tok pis wantaim agrikalsa bai yumi kisim long hia, mi klia, forestry stap pinis. No moa kam kampani bai katim diwai, yumi yet papa graun ken katim diwai long hia na salim nau. And so mi laik yupela ol pipel long hia i gat hope olsem there's a better tomorrow. Em mi kam sanap hia, mi giaman waitgras kam. Mi waitgras em asde tasol kamap. Mi gat longpela taim stap yet. Dr. Kobi gat longpela taim stap yet. Michael Nali gat longpela taim stap yet. Bai August bai mipela kam bek long gavman, wok bai mipela kerim on, wanem mipela tok wokim long en. Yu lukim stat pinis Dr. Kobi mekim, mi laik yu gat hope. Taim bilong kempen taim mi kam bek long kempen, bai mi lukim yupela na mi tok tenkyu tumas long yupela holim pas Pangu Pati stap long Siassi Island. I will see you again when I come back. Member, congratulations on a job well done as you try to start up and resuscitate or kirapim gen Siassi Island, a home to many, many wonderful Papua New Guineans in this part of our country. God bless each and every one of you. Bai mi kisim greetings bilong yupela go long Wasun, tok halo long ol, na kisim greetings long Finsapen. Finsapen, mipela nau landim Dash 7 for the first time long Finsapen. Em pas after many, many years. Toktok bilong sip, memba i tok, em dispela 5 million tu yu katim, lukim statim sampela program long sip. Nau yu ken kisim sip go long Finsapen. Na long Finsapen yu kalap long Balus na go stret long Mosbi, o sampela instead of longpela rot, ranim bilong yupela. Em orait, tenkyu tumas long harim bilong yupela.